สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e paˇ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, gaˬ la peuˬ k'o, taˇ luˇ piˇ le, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ maˇ mawˬ tiˉ k'oˆ laˇ ve, chi teˇ tcuhˉ sa taˇ kaꞈ maˇ paoˇ mawˬ tiˉ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ k'o le, a suhˉ teˇ suhˉ awˬ suhˉ peuˬ awˇ nyi teˇ haˉ ceh tiˉ neˬ le maˇ paoˇ ve awˬ leuˉ law k'o paoˇ a ve le. Hk'e kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ mawˬ ve hkawˇ le paoˇ ve mehˍ. Maˇ mawˬ ve hkawˇ. Facebook chi kaꞈ te puiˉ jaˇ mehˍ. Le te puiˉ jaˇ. Maˇ chehˇ tcuh laˇ-oˬ ceˇ ngaˬ kaꞈ. A chehˇ tcuh laˇ k'o te a laˇ-oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ cehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ tawˆ piˇ a mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ chehˇ tcuh laˇ-oˬ lawˬ le. Teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ te tcuh laˇ-oˬ ceˇ ngaˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ ve chehˇ tawˆ maˇ g'a law le hk'e te leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ cehˇ g'a ga chehˇ tawˆ piˇ a laˇ mehˍ. Ngaˬ ve chehˇ maˇ g'a law le, maˇ chehˇ tcuh laˇ. Facebook k'oˆ leh, nawˬ liꞈ bvuhꞈ keu jaˇ-oˬ ceˇ. Comment teˇ g'uiˬ ca hk'awꞈ piˇ ve a le, chi teˇ g'uiˬ kaꞈ shawˍ laˇ ve hkawˇ te a laˇ-oˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ mehˍ. Chi teˇ hkui le saˍ laꞈ sawˉ laꞈ moˍ le, nuˉ awˬ hpaꞈ taiˇ-oˬ le, mehˍ aiˉ hpawˇ hpaꞈ taiˇ hk'aˇ awˬ chehˇ a ve yawˇ k'oˆ laˇ ve naˉ, yawˇ hui hk'aˆ hk'aw lo awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chaw yehˬ a laˬ hk'e 11 yehˬ ceˇ k'oˆ ma le, yehˬ iˉ kaˆ luˉ baiˍ ve, luˬ ve siˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chi teˇ pawˆ iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ hk'aw lo le naˍ kuˉ g'uiˬ le, naˍ kuˉ g'uiˬ oˇ paˇ awˬ k'o naˍ kuˉ g'uiˬ yoˬ. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui aˉ poꞈ veuꞈ k'a tuˉ k'o teˇ kaˇ g'a-oˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'a mvuhˬ shawˉ tuˉ k'o maˇ k'awꞈ yuˬ hehˉ le, kaˇ g'awˬ maˇ g'a taˍ. Ngaˬ kaˇ teˇ hkeh teˇ leh, hk'e k'o piˇ laˇ g'a ve law k'o le, mvuhꞈ hku hkehˇ chi hk'e ve le, yehˬ k'a hk'aw yehˇ tuˬ ve naˉ, mvuhꞈ hku hkehˇ sa pehˍ le, hkehˇ tsuhˇ g'uiˬ sa pehˍ hawˉ tcuhˍ tsuhˇ nehˆ le, daꞈ miˉ le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ naˉ, miˉ jawꞈ teˇ hpaˍ naˉ le, piˇ laˇ g'a ve law k'o le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ yuˬ e piˇ a le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh ca vuiˬ e maˇ taˇ k'oˆ k'o, hpu baꞈ feu laˇ kaꞈ hpehꞈ aw naˉ le, hpu baꞈ peu laˇ kaꞈ hpehꞈ aw mehˍ. Awˬ lawn k'o, saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma k'oˆ daꞈ ve, ngaˬ huiˉ ma kaˇ teˇ hkeh naˍ maˇ keu leh ca g'awˬ k'oˍ piˇ a k'oˆ daꞈ ve le nu a. Hpaˍ taˆ awˬ naˉ le chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ awˇ nyi k'o, k'ai tuˬ dawˇ a ve mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o maˇ taˇ oˬ le, suhˉ peuˬ awˇ nyi k'ai maˇ heˆ k'o, hkawꞈ nyi suhˉ nyi law k'o saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon maˇ k'awꞈ chehˇ ve ceˇ, kanˉ maˍ e ve ceˇ. Hk'e te leh kanˉ lawˬ jehˇ a leh suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ law k'o taˆ e dawˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mui shawˍ tuˉ k'o chi teˇ hkui teˇ kaˇ g'a oˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Muslim le, Muslim liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ kaˇ taˇ laˇ ve le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ca yuˬ e ve naˉ, kaˇ teˇ hkeh teˇ leh le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ k'o g'awˬ maˇ g'a taˍ. Hk'e k'o yawˇ hui loˍ jaˇ ve chi aˉ boˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ naˉ le, aˉ boˆ kaꞈ teˇ g'aˇ ve law k'o awˬ suhˉ sehˉ ve piˇ laˇ g'a k'o daꞈ jaˇ le. Awˬ lawn k'o awˬ piˍ law k'o teˇ hpaˍ k'o yehˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve taˇ laˇ k'o ngaˬ g'a k'awꞈ taˆ baˬ le. Maˇ daꞈ k'o shu aꞈ maˇ piˇ gaˇ naˉ le, maˇ daꞈ k'o shu aꞈ maˇ piˇ gaˇ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ hpu taˇ laˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hpu taˇ laˇ leh g'a maˇ law k'o, oˇ awˬ yehˬ iˉ kaˆ htuꞈ leh paˆ e ve teˇ hpaˍ yehˬ gu te tuˬ awˬ pon hpu taˇ piˇ aˉ dawˇ a ve le, hpu taˇ piˇ aˉ dawˇ a ve. Maˇ law k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ maˇ law law k'o lehˬ le, yehˇ tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ vuiˬ taˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yehˇ tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ YouTube paˇ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui 258 g'aˇ gaˬ laˇ oˬ law mehˍ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ ve maˇ k'oˆ, Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ ve kaꞈ ngaˬ ve mawˇ chehˇ maˇ g'a law mehˍ le. Maˇ chehˇ tcuh laˇ oˬ law. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, cawˬ hk'awꞈ le ti mi kaꞈ iˉ kaˆ luˇ baˬ peuˬ ceˇ awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ oˬ hehˉ k'oˆ laˇ ve. A lo cawˬ hk'awꞈ hk'e le iˉ kaˆ chi hk'e te laˬ ve chaw kaꞈ a mawˬ jawꞈ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ga daꞈ puiˉ jaˇ k'oˆ ma peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ceˇ haiˉ hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ a miˬ kaꞈ suh yaꞈ k'aw kaꞈ paˆ keu ve k'oˆ leh le, Facebook hpawˇ chaw paˇ oˇ paˇ awˬ le shu nyi ma liꞈ leh taˇ gaˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ caw hto piˇ a leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awꞈ k'oˆ feu laˇ ve le chi teˇ hkui nuˇ awˬ ตำบลแม่ฟ้าหลวง hpawˇ naˉ le shu mawˇ ca taˇ la ve laiˉ hk'aˆ kaꞈ g'a caˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Laiˉ hk'aˆ kaꞈ g'a caˇ oˬ k'oˆ leh tawˇ k'awꞈ yaw feu laˇ ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ha lehˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ to laˬ leh ca ga la maˇ gaˬ kaꞈ le neˇ hui laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve le, Hi Laˇ hu yaˇ Facebook hpawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ ha htawnˍ laˇ ve keu taˆ keu taˆ keu taˆ piˇ a leh le, shu mawˇ ca taˇ toˇ chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ mawˬ e leh naˉ le yawˇ kaꞈ na laˇ ve a shu aꞈ g'a caˉ daꞈ ve le k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'aˆ sheh ve เบอร์โทรศัพท์ piˇ a ve naˉ, paw lonˉ ve เบอร์โทร piˇ a yawˇ caˉ daꞈ leh ca g'awˬ k'oˍ piˇ law le teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ. Ha lehˬ jaˇ le. Ngaˬ awˬ to ca ga piˇ maˇ gaˬ kaꞈ le i jaˇ ve le ngaˬ te g'a ve awˬ lawn k'o nyi ma naˆ k'oˆ ma, ngaˬ k'o ga piˇ gaˇ jaˇ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hpu maˇ cawˬ le ga piˇ tuˬ ve shu a, ngaˬ kaꞈ maˇ cawˬ le ga piˇ tuˬ ve teˇ nyi pun teˇ nyi ceh leh. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ Facebook hpawˇ le shu a awˬ lawn teˇ g'uiˬ piˇ a leh naˉ le teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ feu piˇ a leh laiˉ g'aˇ kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve le cawˬ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ miˬ paˆ leh tawˆ la maˇ gaˬ leh maˇ g'a caˇ oˬ ceˇ k'oˆ leh le g'aˇ hteꞈ keu piˇ a leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shu a ga chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ shu ca ga maˇ gaˬ kuiˬ awˬ ti awˬ naˉ le, oˇ hk'e teˇ hpaˍ awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ le ga gaˬ g'a oˬ mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o caꞈ poˍ a liꞈ kawꞈ taˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aꞈ taˆ e leh le ca ga piˇ law le กันจอมพลัง k'oˆ ve le caꞈ poˍ a liꞈ kawꞈ taˍ kaꞈ mawˇ g'awˬ leh awˬ lawn k'o kaˇ k'ai maˇ gaˬ le yaꞈ k'aw miˬ paˆ keu a ve kaˇ k'ai maˇ gaˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le chi hk'e g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve law mehˍ. Hk'e te leh le ngaˬ awˬ to ga piˇ maˇ g'a kaꞈ le chi hk'e te chehˇ a leh, awˬ ha keu taˇ keu taˇ leh chaw paˇ oˇ paˇ ve chaw haꞈ k'oˆ piˇ a leh le laiˉ g'aˇ g'a kaˇ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le k'awꞈ na laˇ ve a shu aꞈ g'a caˉ daꞈ tuˬ le k'oˆ leh le ngaˬ kaꞈ paw lonˉ ve beuꞈ piˇ a ve naˉ le nuˇ hpawˇ k'o nuˇ hpawˇ ve teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hk'e te piˇ a leh le chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ g'a caˇ aw tehꞈ k'awꞈ k'oˆ feu laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve yoˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo le g'a caˇ awˬ mehˍ k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le ha lehˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, ngaˬ shu teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ nuˇ hk'aw chehˇ a ve dawˇ law le shu htaiˇ chaw naˉ shu maˇ suhˍ ve le hk'e te leh ngaˬ maˇ heˆ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ awˬ ciˇ maˍ e chehˇ a ve yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ le hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ laiˉ chaw ceuˬ k'aˉ ve ceˇ k'oˆ piˇ ve. Chi teˇ hkui law k'o, meh aiˉ hpawˇ le hpaˍ taˇ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo a tcuhˉ jaˇ lawˬ le ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve naˉ awˬ lawn k'o yehˬ teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ luˉ baˬ ve ceˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ luˉ oˬ ceˇ. Awˬ ha kaꞈ htawnˍ feu laˇ mawˬ le ceˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ nuˇ ve kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ le awˬ ha teˇ hpaˍ feu laˇ ve g'a mawˬ mehˍ. Hk'e k'o, le shu chaw neˉ awˬ hk'e taw taw ga laˇ ve le neˉ hui Laˇ huˍ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ htuꞈ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve leh le shu aꞈ ga piˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, teˇ g'aˇ chi maˇ pawˆ daꞈ leh ca ga piˇ e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ awˬ to law k'o ngaˬ kaˇ yuˬ kaˇ naˍ maˇ keu taˇ leh k'ai ve naˉ le, kaˇ teˇ hkeh g'awˬ leh ca ga piˇ e le hk'e k'o suhˉ peuˬ awˬ nyi htaˇ k'ai. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le hpu taˇ laˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ taˇ laˇ hpehꞈ awˬ naˉ le awˬ lawn k'o, hpu leh g'a maˇ law k'o hpu pehˬ piˇ aˉ dawˇ ve le yehˬ paˆ e peuˬ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui yehˬ k'awꞈ gu te chehˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ. Iˉ kaˆ k'oˆ ve chi teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ luˉ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Iˉ kaˆ k'oˆ ve chi lehˬ g'a laˬ laˇ k'o maˇ luˉ ve mehˍ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ luˉ ve le. Yehˬ tcuhˍ hkuiˇ ceh yehˬ hkuiˇ daw ceh awˬ peuˬ taˆ ceh tehˉ laˇ ve ceˇ. Le teˇ hpaˍ k'o hawˬ kaꞈ hawˬ ve tawˇ yaw laˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ laˇ ve le teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ luˉ mehˍ. Mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'oˆ iˉ kaˆ hk'aˇ suh k'ai peuˬ saˍ laꞈ ma awˬ k'oˆ laˇ ve, ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ-oˬ k'oˆ laˇ ve le a loˬ. Ngaˬ kaꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ laˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e k'oˆ laˇ leh, hk'e te leh ngaˬ kaꞈ chehˇ maˇ g'a-oˬ naˉ le. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve le ngaˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve hk'aˇ suh naˉ cuˇ caˇ leh awˬ, choˬ paˉ oˇ pawˆ ve awˬ lawn caw feu piˇ a, Facebook hpawˇ awˬ lawn caw taˆ piˇ a leh le laiˉ kaꞈ le shu ga laˬ ve teˇ hpaˍ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ le g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ laiˉ kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui law k'o le awˬ, aˉ poꞈ veuꞈ k'a kaꞈ maˇ g'a veuꞈ-o k'oˆ laˇ ve le aˉ boˆ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ iˉ kaˆ luˉ chi k'ai peuˬ ve naˉ. Hk'e k'o ca ga piˇ tuˬ awˬ pon le chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ awˬ nyi taˆ e mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hpu hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve law k'o taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui taˇ laˇ ve teˇ baꞈ teˇ sha taˇ le le le, nawˬ hui dawˇ law kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ga tuˬ yoˬ taˇ dawˇ haˍ mehˍ. Peuˬ laˇ ve ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ, nawˬ awˬ maꞈ bawˆ leh shu shaꞈ leh chaw hpaw toˇ ve kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ tcuhˉ g'a ga taˇ laˇ leh 105,000 baꞈ shaw g'a ve le. Hk'e te leh ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ hk'a dehꞈ feu piˇ leh ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve bon saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ e pehˬ piˇ leh, nawˬ hui dawˇ law ve hk'e le le yawˇ hui g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ baꞈ teˇ sha taˇ le le kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laꞈ sheh hk'aw hk'a gaˬ cuˇ caˇ leh te laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o taˇ loꞈ la oˬ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpu taˇ laˇ ve le hpu taˇ loꞈ la oˬ ve awˬ meh kaꞈ a ciˉ g'aw laˇ shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ sha taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ ve mehˍ teˇ hkui sheˍ mehˍ le chi ve a ciˉ k'oˆ a haˍ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ g'aˇ le taˇ loꞈ la taˍ ve saˍ laꞈ ma ehˉ miˬ le nuˇ awˬ, hui taꞈ hpawˇ chehˇ ve saˍ laꞈ ma ehˉ miˬ leh yawˇ ve awˬ chawˇ pawˇ daꞈ leh taˇ feu laˇ ve ceˇ hk'a peu-eˬ 2540 baꞈ gaˬ la taˍ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ ma ehˉ miˬ leh awˬ chawˇ hui taꞈ hpawˇ chehˇ ve 2540 baꞈ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le siˍ laˆ teˇ yehˬ k'a ceˇ 500 baꞈ taˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ le ชื่อเจ้าแห่งความรัก ห้วยย่าไซ ceˇ le chaw bon yehˬ hk'aw hpu taˇ shaw ve ceˇ mehˍ le 800 baꞈ taˇ feu laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ sheh htaˇ le awˬ tcuhˇ cehˇ k'awꞈ taˇ loꞈ la ve le saˍ laꞈ lonˉ Peˍtruˆ le nuˇ awˬ, taˍ nawˬ hpawˇ chehˇ ve le saˍ laꞈ lonˉ Peˍtruˆ, saˍ laꞈ วิทยวัฒน์ le yawˇ yehˬ k'a kaꞈ 2000 baꞈ k'awꞈ taˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui chi hk'e ma gaˬ la-oˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˇ laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, taˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ slip teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ feu laˇ le. Awˬ lawn k'o caˇ laˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te taˆ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui kaꞈ nyi g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, caˇ laˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te taˆ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˇ laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, taˇ loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui awˬ le awˬ moˍ ve บัญชี chi hk'e oˇ hk'e kaꞈ maˇ g'a te a le. Ngaˬ ve บัญชี awˬ hk'aw lo oˇ keu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ ngaˬ teˇ pawˆ caˇ laˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ te leh le nawˬ hui dawˇ a ve hk'aˇ suh naˉ le taˇ feu laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ pon hpu taˇ shaw chehˇ ve le. Chi teˇ hkui le iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ pon hpu taˇ shaw chehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˇ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ve PromptPay le, PromptPay naˍ baꞈ mehˆ kaꞈ taˆ ve mehˍ le. Oˇ awˬ hk'oˆ taˆ ve PromptPay oˇ ve aꞈ keu feu laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. PromptPay hpawˇ keu feu laˇ kaꞈ hpehꞈ aw naˉ. Hk'e te leh awˬ ngaˬ tawˇ pawˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw le PromptPay saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ve maˇ taˆ g'a law k'o le, nawˬ hui oˇ awˬ hk'aw nyi leh oˇ feu laˇ kaꞈ hpehꞈ aw mehˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ teˇ hpaˍ te loꞈ la law le บัญชี piˇ aꞈ k'oˆ leh le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ve PromptPay yawˇ PromptPay te a ve oˇ laˇ k'o saˍ le yawˇ ve. Hk'e k'o nawˬ hui taˇ loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ meh cawˬ tuˬ yoˬ naˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le a sheh teˇ g'aˇ บัญชี na laˇ ve, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ve PromptPay cawˬ ve teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Taˆ a laˇ teˇ hkui sheˍ mehˍ. โทรศัพท์ chi kaꞈ yawˇ aꞈ kanˉ yehˇ piˇ jaˇ e le naˍ maˇ suh. Kanˉ yehˇ piˇ jaˇ ve mehˍ. A loˬ, ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ g'aˇ le, awˬ nyi paˍ caˬ haˉ tawˍ le, awˬ nyi paˍ caˬ haˉ tawˍ awˬ pa naˉ le, taˇ laˇ ve le. โทรศัพท์ chi k'oˆ kaꞈ awˬ bon g'a jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve le laiˉ hpawˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve laiˉ hpawˇ te chehˇ ve yoˬ le. Laiˉ hpawˇ te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon le hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh yehˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon kaꞈ g'a jaˇ hehˉ awˬ lawn k'o โทรศัพท์ chi teˇ maˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon naˉ le hk'a dehꞈ yehˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ mehˍ le. Awˬ nyi paˍ caˬ haˉ tawˍ awˬ pa taˇ laˇ ve yoˬ le โทรศัพท์. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ te loꞈ la law teˇ hkui teˇ g'aˇ kaꞈ le awˬ meh kaꞈ ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. Awˬ meh kaꞈ ciˉ k'oˆ laˇ le awˬ meh kaꞈ le. Chi teˇ g'aˇ awˬ 500 baꞈ taˇ laˇ ve ceˇ le. พิมพิสา yoˬ laˇ le, พิมพิสา laˇ. 500 baꞈ taˇ loꞈ la mawˬ mehˍ le, พิมพิสา. Slip kaꞈ ciˉ feu laˇ mehˍ e laˇ. Slip kaꞈ le hk'e te leh, teˇ hkui sheˍ mehˍ chi kaꞈ k'awꞈ mehˇ laˇ ve. Slip kaꞈ ciˉ feu laˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e te leh awˬ meh kaꞈ ciˉ hto laˇ le. Oˇ บัญชี awˬ meh hk'aw maˇ shuˍ daꞈ ve law k'o naˉ awˬ meh kaꞈ ciˉ hto laˇ mehˍ. Chi teˇ g'aˇ law k'o le, awˬ meh kaꞈ ciˉ hto laˇ mehˍ le. Awˬ meh aˬ ma meh a le naˉ, awˬ nyi ma teˇ g'aˇ, awˬ nyi ma teˇ g'aˇ te laˬ ve le. Awˬ meh kaꞈ ciˉ hto laˇ mehˍ le. 500 baꞈ taˇ feu laˇ mawˬ le. สุภาพร le, Facebook awˬ meh k'o สุภาพร te a ve le. Yawˇ kaꞈ 500 baꞈ k'awꞈ taˇ keu laˇ mawˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Eˬ mehˍ le, yehˬ awˬ ha kaꞈ ciˉ keu laˇ k'oˆ laˇ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Eˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ saˍ laꞈ htawnˍ feu laˇ ve le. Saˍ laꞈ, saˍ laꞈ aˬ ma k'oˆ le, saˍ laꞈ Sawˉ laꞈ moˍ le, saˍ laꞈ lonˉ Sawˉ laꞈ moˍ le nawˬ hpaˍ taˇ ve ceˇ caoˬ naˉ, yawˇ htawnˍ feu laˇ ve le. Awˬ ha kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yehˬ chi hk'e te paˆ e ve ceˇ le. Ngaˬ kaꞈ yawˇ geh caˇ laˇ hk'a dehꞈ, awˬ lawn hk'a dehꞈ na veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve mehˍ. Awˬ meh kaꞈ ciˉ hto laˇ mehˍ le. Awˬ meh kaꞈ ciˉ bvuhꞈ keu laˇ le. Nawˬ ve awˬ meh maˇ shuˍ daꞈ law k'o naˉ le, awˬ meh kaꞈ ciˉ bvuhꞈ keu laˇ mehˍ. Oˇ hk'e le, laiˉ g'aˇ feu laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkui awˬ meh k'awꞈ taˇ laˇ le. Chi teˇ hkui awˬ tawˇ paˉ awˬ haˍ naˉ. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ muiˉ awˬ muiˉ taˇ loꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui Teˇ hpaˍ awˬ teꞈ chehˇ maˇ luˇ ve htaꞈ pa taw k'awꞈ meh jaˇ le k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ, yawˇ hui hawˬ leh naꞈ uˉ te laˇ ve ngaˬ kaꞈ yawˇ hui geh g'a k'awꞈ hawˬ e yoˬ le. Haꞈ k'aˉ ve naˉ le, haꞈ k'aˉ ve teˇ pawˆ pawˆ law k'o, le teuꞈ e ve naˉ iˉ kaˆ htuꞈ ve k'oˆ ve chi le maˇ cawˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ. Ok, teˇ pawˆ lehˬ sa taˇ k'ai yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ awˬ ha kaꞈ maˇ taˆ laˇ g'a-oˬ hehˉ mehˍ le awˬ lawn k'o, maˇ gu taˇ-oˬ le. Laiˉ hpawˇ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ te k'o te maˇ g'a-oˬ law mehˆ k'o awˬ ha teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ tuˉ k'o maˍ laˇ le awˬ lawn k'o chaw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon naˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Paw lonˉ le, Dawˇ e lehˉ hk'aˇ-oˬ ve paw lonˉ, yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ lehˬ le, awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ hk'aˆ yaˇ htaꞈ ga ve naˉ le, yawˇ paw lonˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ yawˇ hk'aˆ yaˇ ga ve le. Hk'e te leh, yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ g'a suh sheˍ ve yoˬ. Yawˇ ga piˇ g'a ve, awˬ nyi ma ehˉ, Laˇ huˍ ma ehˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve awˬ le, paw lonˉ yawˇ htaꞈ caꞈ baˬ laˇ leh yawˇ hpaw gaˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ paw lonˉ k'awꞈ hpaw maˇ gaˬ e leh, le paw lonˉ miˬ paˆ kuiˬ hk'aˇ suh awˬ ce ve ceˇ le. Hk'e te leh, suh ve naˉ le, hk'aˆ yaˇ ga leh le, yawˇ ve a shaꞈ g'a suh k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ le yawˇ ve maˇ cuˉ miˬ hku hk'aw tuˍ piˇ ve lawˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve, yawˇ kaꞈ Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo le shu awˬ pon a shaꞈ taˇ ve naˉ le, teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ leh hku hawˉ hkanˇ ma kaꞈ, yawˇ suh ve k'awˇ k'oˍ g'uˇ suhˍ naˉ le, yawˇ suh ve k'awˇ k'oˍ g'uˇ suhˍ suhˉ ve le hpu ma la k'oˆ ve le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ leh hku hawˉ hkanˇ ma taˇ feu laˇ taˍ ve, yawˇ awˬ ta le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ awˬ ta te leh le, yawˇ suh kuiˬ awˬ te awˬ hk'a gaˬ yaꞈ nyi tuˬ kuiˬ hk'a gaˬ le laˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh ชมรมผู้ใหญ่บ้านกำนัน teˇ hpaˍ le hk'e te leh awˬ ในอำเภอแม่อาย awˬ hk'aw lo ve hk'e te leh le หน่วยงานส่วนราชการ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ law le yaꞈ nyi yawˇ tuˬ piˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'e te leh, yawˇ tuˬ kuiˬ awˬ te hk'a gaˬ le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ leh hku hawˉ hkanˇ ma le, yawˇ ve awˬ ta ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ htaꞈ yawˇ ve awˬ ta te leh tuˬ kuiˬ hk'a gaˬ tuˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh tawˇ hkawˇ gaˬ la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le Laˇ huˍ ceˇ nyi le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ meh, Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ leh hku hawˉ hkanˇ kaꞈ, hku hawˉ hkanˇ ma kaꞈ naˉ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ htaꞈ naˉ le tuˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'a gaˬ tuˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a jaˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le awˬ lawn k'o yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˇ leh kanˉ te ve k'oˆ ve naˉ le chi htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ to maˇ chehˇ awˬ k'oˆ kaꞈ yawˇ te taˍ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le awˬ meh bvuhˬ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ taˍ ve le yawˇ ve yehˬ shehˍ ma maˇ k'oˆ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh mehˍ le awˬ lawn k'o, nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ paw lonˉ lehˬ le yawˇ te taˍ ve kanˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le yawˇ htaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ leh hku hawˉ hkanˇ ma htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ taˍ uiˍ leh le yawˇ tuˬ kuiˬ awˬ te hk'a gaˬ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ htaꞈ yawˇ ve awˬ ta te leh peu laˬ leh le yaꞈ nyi tuˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'a gaˬ le hk'a biˇ le awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a jaˇ ve yoˬ le hk'a biˇ g'a peuˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ leh hku hawˉ hkanˇ ma ve awˬ bon kaꞈ chiˇ mvuh jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ g'a mawˬ ve le dawˇ leh hk'a awˬ miˬ paˆ leh chaw mehˇ ve k'oˆ ve sa taˇ taˍ tawˆ la ve teˇ nyi taˍ leh le chaw mehˇ a ve hpfuhˆ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ chiˇ mvuh kuiˬ cawˬ jaˇ mehˍ le awˬ lawn k'o yawˇ awˬ to le hk'aw hk'oˆ hk'a gaˬ k'ai ve mehˍ le nawˬ dawˇ leh hk'a hk'aw hk'a gaˬ hk'e te leh kanˉ te paˍ taˍ nyuꞈ taˍ haˉ kaꞈ le g'a hpoˆ ga leh yaꞈ k'aw kaꞈ gaˆ baˬ leh awˬ loꞈ e gaˬ ve naˉ le hk'e te leh chaw mehˇ a ve kaꞈ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ g'awˬ hpfuhˆ leh mawˬ htaˇ hk'a gaˬ le hpu va daˇ chi kaꞈ จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hoˉ te leh awˇ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ Laˇ hu yaˇ chaw ceuˬ hpehꞈ ve k'o htawˇ kaꞈ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ taˍ leh awˬ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw ceuˬ htaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, tawˇ hkawˇ ceh feu laˬ ve maˇ heˆ le, yawˇ awˬ to kaꞈ teˇ pawˆ teˇ laˬ leh le ga la ve le g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ha lehˬ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve chi lehˬ le, awˬ bon daꞈ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ baˬ daꞈ mehˍ. Tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma ha k'aˉ puiˉ ve le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ le ngaˬ hui iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve miˬ paˆ ve g'a hpuˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo law k'o kaꞈ le nyi ma luˬ ve yoˬ. Chaw suh ve kaꞈ maˇ jaˇ le, chaw naˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ, luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ ve le ha k'aˉ puiˉ ve ga daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Ceˇ haiˇ hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le กู้ภัย k'oˆ ve naˉ, teˇ hpaˍ kaꞈ g'awˬ ga la leh, iˉ kaˆ mehˍ g'uˬ nyiˉ nehˆ awˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hehnˇ jaˇ kaꞈ hk'e g'awˬ te loꞈ leh ga ve le hk'e te leh, nuˇ awˬ Ceˇ haiˇ hpawˇ ga la ve awˬ hk'aw lo le กู้ภัย kaꞈ teˇ g'aˇ a shaꞈ leh ve yoˬ le, yawˇ kaꞈ suh ve yoˬ. Oˇ hpui mehˇ nyi a ca ga tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ lo leh awˬ k'awꞈ la leh shaˉ tsuhˇ jaˇ k'oˆ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh awˬ le yawˇ nyi ma suhˍ kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, laiˉ g'aˇ g'a ga ปั๊มหัวใจ piˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ yaw maˇ gaˬ taˇ lawˬ ce le shaˉ leh heꞈ ve. Hk'e te leh, teˇ moˍ law k'o le กู้ภัยพิจิตร hpawˇ ve ceˇ k'oˆ ma, Ceˇ haiˇ awˬ laˬ leh ca ga la ve naˉ. Hk'e te leh taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ chaw awˬ g'awˬ ga leh kaˇ g'aꞈ k'awꞈ la chehˇ ve le Ceˇ haiˇ iˉ kaˆ yawˇ la awˬ ve htaꞈ pa taw teˇ kaꞈ k'awꞈ ga te ve naˉ. Le k'awꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ muiˉ ju-e leh kaˇ awˬ hawˉ yaꞈ k'aw hawˉ suhˆ cehˬ g'aꞈ htiˍ leh, yaˇ miˇ ma le chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh ve yoˬ le. Naˬ ve kaꞈ ngaˇ g'aˇ ceˇ le chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ g'a naˬ ve naˉ le, a shaꞈ kaꞈ g'a shuˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Ceˇ haiˇ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, กู้ภัย teˇ hpaˍ taˍ nyuꞈ taˍ haˉ le, Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo ga la ve le awˬ ha te caˇ paˍ awˬ meh bvuhˬ ve le, ดอกเตอร์ ปุ๋ม ปนัดดา teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, บรรลือฤทธิ์ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, laiˉ moˍ yoˬ le จอมพลัง k'oˆ ve teˇ moˍ kaꞈ le chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ ga chehˇ ve le, ga puiˉ jaˇ law mehˍ le. Hk'e te leh, yawˇ hui k'oˆ ve, Ceˇ haiˇ viˇ lehˬ nawˬ hui yehˬ hk'e le yoˬ ceˇ, hk'aˬ htaˇ laˬ kaꞈ ca haˉ la awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˆ k'oˆ ve yoˬ le, haˉ kuiˬ โรงแรม teˇ hpaˍ kaꞈ. Hk'e k'o, luˬ ve seˆ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve kaꞈ le nyi ma taˇ luˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ hui awˬ pon g'uˇ suhˍ hpawˇ law-a ve cawˬ heꞈ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ le, suhˉ peuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le suhˉ peuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ mehˍ le. A lo, Messenger hpawˇ shu tawˇ teˇ yaw keu laˇ ngaˬ oˇ nawˬ neh hk'aw kaˇ te maˇ g'a k'oˆ ma le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn teˇ k'awꞈ na laˇ, miˬ paˆ ve awˬ lawn teˇ k'awꞈ na laˇ te k'o, teˇ hkui sheˍ mehˍ a tcuhˉ feu piˇ a haꞈ awˬ ha feu teˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ yaw chehˇ a kaꞈ le, maˇ nawˬ le. Teˇ yaꞈ yaw k'ai teˇ yaꞈ te k'ai laˇ k'o maˇ nawˬ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Tawˇ yaw yaꞈ e kuiˬ cawˬ kaꞈ naˉ, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le. Awˬ lawn k'o Messenger hpawˇ shu g'aˇ hteꞈ bvuhꞈ laˬ chehˇ ve k'oˆ ma awˬ ha chi ve oˇ ve tcuhˉ feu a le a shu aꞈ g'a caˉ daꞈ ve le ceˇ le teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ. Hk'e k'o laꞈ sheh k'awꞈ juˆ leh k'awꞈ hk'awꞈ piˇ a k'o, tawˇ yaw ve maˇ heˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ k'awꞈ k'ai-o naˉ le. Hk'e k'o lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Chaw te tuˬ teˇ kanˉ nyi yaꞈ taˇ te k'oˆ ve chaw chaw laˬ ve lehˉ mehˍ le. Oˇ hk'e le, teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ e yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ teˇ geh le choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve รายการ chi lehˬ, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o le, oˇ hpawˇ hpaw na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hpaˍ law k'o le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ g'a hpaw na ve htaꞈ pa taw le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล feuˇ la taˍ ve sa taˇ laiˉ law g'a kaˇ cawˇ kaꞈ maˇ g'a kaˇ ve le hk'e te leh, laiˉ g'aˇ law k'o maˇ na ve htaꞈ pa taw g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a leh ce aˉ ve kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a le yawˇ hui kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ piˇ le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le yawˇ hui awˬ pon kaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ. Le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ naˉ le hk'aˬ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ aw le yawˇ hui kaꞈ sa taˇ g'a haꞈ yuˬ piˇ. Messenger hpawˇ liꞈ bvuhꞈ laˬ ve le, aˬ meh teˇ hkui hk'awꞈ laˇ mehˍ. Chi teˇ hkui tawˇ paoˇ a haˍ le nawˬ hui a k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ k'o ngaˬ tawˇ paoˇ ve สมาธิ maˇ cawˬ law le aˬ meh teˇ hkui sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le nawˬ hui na laˇ taˍ ve teˇ yanˇ le le Messenger hk'awꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ mehˍ. Chi teˇ hkui sa taˇ paoˇ ve htaꞈ na heˆ mehˍ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ le k'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 16 nyi, yaꞈ nyi lehˬ yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e te leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn peu te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn peu te lawˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 16 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ k'ai maˇ ve law mehˍ. Le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ te leh ภาคอีสาน hpawˇ k'ai maˇ ve law. Le hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ภาคอีสาน hpawˇ law k'o kaꞈ teˇ pawˆ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ htuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ le naˍ kuˉ g'uiˬ naˍ hkawˉ g'uiˬ le nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ Laˇ mvuhˇmiˬ te leh le ceˇ haiˉ hpawˇ ve naˍ hkawˉ g'uiˬ le iˉ kaˆ teˇ hpaˍ chaw g'awˬ lonˉ yaꞈ e leh le chi teˇ hkui ภาคอีสาน hpawˇ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Le hk'e te leh ภาคอีสาน awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ htuˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ iˉ kaˆ htuˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Le chi teˇ hkui ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuˬ ve maˇ jaˇ law. Le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuˬ ve hk'a peu-eˬ 13 จังหวัด ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o iˉ kaˆ htuˬ jaˇ ve yoˬ. Le awˬ na awˬ ve iˉ kaˆ chi kaꞈ awˬ hawˉ k'awꞈ yaꞈ e laˇ ve htaꞈ pa taw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo ภาคอีสาน hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ na hpawˇ ve iˉ kaˆ mawˇ hawˉ k'awꞈ yaꞈ e leh yawˇ hui iˉ kaˆ htuˬ ve g'a k'awꞈ hkanˍ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ga daꞈ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ te leh g'a ga piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Le chi kaꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ baˬ daꞈ law mehˍ. Le maˇ baˬ daꞈ law mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ behˇ hoˆ taˍ ve le hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o le teˇ geh na leh le teˇ geh nyi a sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve law k'o, teˇ kaˬ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ tcuhˉ maˇ jaˇ ve ภาคอีสาน hpawˇ le, ภาคอีสาน hpawˇ le shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ lawˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve naˉ le, mvuhˇ hpawˇ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 80% behˇ huˉ a ve ceˇ. Yaꞈ nyi teˇ kaꞈ hk'e te leh le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ 70% taˍ leh 80% hk'a gaˬ behˇ huˉ a ve law mehˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ hk'e te leh กรุงเทพ hpawˇ law k'o kaꞈ le, yaꞈ nyi 70% law mehˍ le, 70%. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 70%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60% leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 60% law mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% behˇ huˉ taˍ ve lehˬ le, จังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร ตาก พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ. แม่ฮ่องสอน leh เชียงใหม่ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ taˍ lawˬ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ ve lehˬ ภาคอีสาน hpawˇ law mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, nuˇ awˬ ฟิลิปปินส์ mvuhˇ miˬ hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ law k'o kaꞈ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุดีเปรสชัน teˇ diˬ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ meuˆ k'ai taˍ ve awˬ hk'aˇ mawˬ peuˬ a ve lehˬ le, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ le k'awꞈ laiˉ laˬ mvuhˇ k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ 22 nyi taˍ leh 21 nyi le nawˇ hpawˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo nyiˇ diˬ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve chaw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ htaꞈ toˉ k'o maˇ heuˆ la lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ leh le, 16 nyi taˍ leh 20 nyi hk'a gaˬ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o le, 16 nyi taˍ leh 20 nyi lehˬ, 40% taˍ leh 60% ceˇ. Hk'e te leh, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ ve awˬ, 16 nyi te leh 18 nyi chi awˬ hk'aw lo laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te aˉ leh, 21 nyi taˍ leh 22 nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ ha pa peuˬ laˇ hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ la ve, hehꞈ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ leh faꞈ mehˍ. Yehˬ hawˉ yehˬ na le hk'a dehꞈ nyi chehˇ le leuˉ leh kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ a ve law k'o, iˉ kaˆ shiˍ teˇ hpaˍ nyi a nyi le nyiˉ ehˍ nehˇ te leh luˉ yaꞈ la k'o, le mawˇ diˬ tehꞈ aˉ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ to chi haˆ hpaw e mehˍ le. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ chi g'a laˬ laˇ k'o vaiˉ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o, le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ, nuˇ awˬ mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ yaꞈ la ceˇ k'oˆ ma, mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ le iˉ kaˆ maˇ fiˍ peuˬ heꞈ mehˍ le mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ. Awˬ lawn k'o, mehˍ sehˉ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kaꞈ nuˇ awˬ na paˇ awˬ le ma mvuhˇ miˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve hkawˇ ceˇ, iˉ kaˆ mehˍ sehˉ g'uiˬ k'awꞈ lonˉ yaꞈ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'e taw taw toˉ k'o maˇ jaˇ naˉ le, oˇ cuˬ hawˇ nehˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ iˉ kaˆ teu a heꞈ ve ceˇ mehˍ le mehˍ sehˉ hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o chi kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e te leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ sa taˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ law na tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Le yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le, hpu teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn le, เงินดิจิทัล le teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve yoˬ. Na nyi tuˬ ve kaꞈ peh jaˇ law le. Hk'e k'o teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o, ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na laˇ kaꞈ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a kuiˬ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'awꞈ laˇ maˇ g'a kuiˬ kaꞈ cawˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ ve hk'a suhˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ law k'o ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ hteˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na laˇ ve chi laiˉ yaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma le. Yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ k'awꞈ na laˇ ve k'oˆ laˇ ve le, saˍ laꞈ ma-oˬ k'oˆ laˇ ve yawˇ yehˬ k'a hk'aw le บัตรคนพิการ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ meh le peuˬ laˇ htaˇ law k'o le มอบอำนาจ te leh hpu คนพิการ chaw yawˇ ve บัญชี awˬ hk'aw lo loꞈ la tcuh ve ceˇ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ lehˬ k'o k'oˆ leh ngaˬ k'awꞈ na laˇ ve k'oˆ ma, chi teˇ kaꞈ gaˬ leh ngaˬ kaꞈ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ kehˬ awˬ le, a muˍ shawˉ pawˍ ngaˬ sa taˇ ca nyi leh, awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hto laˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw ca na kuiˬ maˇ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o, a ma maˇ suhˍ laˇ kaꞈ le na hkaˇ bon aꞈ dawˇ nawˇ a laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o na hkaˇ bon geh awˬ te laˬ k'o na hkaˇ bon kaꞈ maˇ suhˍ ve law k'o, sa taˇ awˬ lawn g'a ca veu laˇ leh teˇ pawˆ g'a k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, chi teˇ lawn k'ai shaˍ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ve awˬ lawn naˉ. Awˬ lawn chi บัตรคนจน le maˇ heˆ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ leh คนพิการ baˆ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn k'oˆ a shaˍ. Yaꞈ nyi le รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ ve kaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, บัตรคนจน cawˬ ve leh le บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpu 10,000 บาท ve le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo 10,000 บาท ve chaw, chi teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ te leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh, hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, chi teˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le 25 nyi taˍ leh 30 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la maˇ jaˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw le yawˇ hui บัตรประชาชน ธนาคาร บัญชี awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ maˇ g'a caˇ heꞈ ve law k'oˆ ma le. Aˉ nyi htaˇ kaꞈ รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ k'oˆ ve, chi teˇ hkui yawˇ caˇ laˇ yuˬ leh nyi nyi ve chaw, คนพิการ teˇ moˍ naˉ le บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw 2 laˬ 100,000 g'aˇ cawˬ law ceˇ. 2 laˬ 100,000 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, บัตรคนพิการ cawˬ ve naˉ le chi teˇ hpaˍ 2 laˬ 100,000. Hk'e te leh บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, 13 laˬ hpaˆ hk'e cawˬ ve law ceˇ, บัตรคนจน teˇ moˍ naˉ le. Hk'e te leh le บัตรคนจน cawˬ ve 13 laˬ g'aˇ hpaˆ ve chaw awˬ hk'aw lo, aˬ laˬ hk'e 2 laˬ g'aˇ hpaˆ ceˇ mehˍ le, บัตรประชาชน ธนาคาร บัญชี พร้อมเพย์ htaꞈ maˇ g'a caˇ heꞈ ve. Hk'e te leh nawˬ hui le บัตรประชาชน ธนาคาร พร้อมเพย์ htaꞈ maˇ caˇ ve law k'o, hpu baꞈ keu laˇ kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ pawˆ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu 10,000 บาท ve โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo ve chi lehˬ, บัตรประชาชน hpawˇ le naˍ baꞈ mehˆ บัตรประชาชน hpawˇ htawˆ keu leh hpu keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te k'o, nawˬ hui ve บัตรประชาชน le ธนาคาร awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ caˇ ve law k'o, teˇ pawˆ tiˉ le nawˬ hui ธนาคาร บัญชี พร้อมเพย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo hpu baꞈ loꞈ e ve yoˬ. Hk'e te leh teˇ hpaˍ k'awꞈ na laˇ ve, hpu baꞈ oˇ awˬ บัญชี hk'aw loꞈ la ve law k'o, haˆ maˇ yuˬ tawˆ, maˇ yuˬ tawˆ heˆ kaꞈ hpehꞈ awˬ nehˬ awˬ, haˆ teˇ pawˆ tiˉ maˇ yehˇ peuˬ kaꞈ hpehꞈ awˬ nehˬ awˬ kaꞈ na laˇ ve le hpehꞈ ve yoˬ le. ธนาคาร บัญชี awˬ hk'aw lo keu laˇ awˬ k'o le, yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpawˇ shawˍ yehˆ ceˇ mehˍ le, awˬ bon cawˬ ve hpawˇ shawˍ yehˆ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le na laˇ ve naˉ, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo le บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ le hpu 10,000 บาท keu laˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e awˬ ca htoꞈ caˇ e tuˬ le ceˇ le. Ca htoꞈ caˇ ve lehˬ le nawˬ ve บัตรประชาชน htaꞈ le ธนาคาร บัญชี พร้อมเพย์ caˇ ve le ธนาคาร บัญชี บัตรประชาชน พร้อมเพย์ caˇ ve ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca beuꞈ e hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o, บัตร ATM cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ law k'o le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo ve สมุดบัญชี และบัตรประชาชน yuˬ leh nawˬ ve ธนาคาร บัญชี hpaw kuiˬ ธนาคาร awˬ hk'aw lo le nawˬ hui ca beuꞈ e hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ g'a heˆ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ca yuˬ e tuˬ le k'oˆ leh na laˇ ve naˉ le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ k'awꞈ na loꞈ la ve, บัตรประชาชน พร้อมเพย์ caˇ ve mehˍ ceˇ le. Awˬ kaˍ awˬ nyu ve ธนาคาร kaꞈ hpehꞈ aw laˇ, ธนาคารออมสิน ทกส กรุงไทย maˇ heˆ ve kaꞈ hpehꞈ aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ na laˇ ve le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ le nawˬ ve บัตรประชาชน le ธนาคาร บัญชี le hk'aˬ teˇ ธนาคาร caˇ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ awˬ lawn k'o, yawˇ hui nawˬ ve บัตรประชาชน ka naˉ mehˆ ceh oˇ awˬ hpu baꞈ oˇ feu laˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ htawˆ keu ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ ve บัตรประชาชน ธนาคาร บัญชี a le hk'aˬ ve aꞈ caˇ k'oˆ ve aꞈ loꞈ e ve naˉ. Hk'e k'o ธนาคาร hk'aˬ ve kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ ธนาคาร ทกส le ออมสิน กรุงไทย maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ ve leh tehꞈ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ chehˇ lawˬ le. Teˇ ธนาคาร le le kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ mehˆ awˬ ha kaꞈ htawnˍ k'oˆ ma mehˆ hpfuhˇ le โทรศัพท์ hk'aw k'oˆ laˇ ve le oˇ แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve aꞈ k'oˆ ve lawˬ le k'awꞈ na k'ai leh awˬ. Hk'e k'o yawˇ mawˇ te poˬ ve k'oˆ laˇ ve le พร้อมเพย์ caˇ oˬ ve, oˇ ve พร้อมเพย์ caˇ ve maˇ heˆ mehˍ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอปธนาคาร le แอปธนาคาร maˇ heˆ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ลงทะเบียน leh mehˆ hpfuhˇ awˬ ha htawnˍ ve oˇ ve chaw แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo สมัคร ve le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ tehˬ tehˬ law k'o บัตรคนจน cawˬ ve teˇ hpaˍ leh บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ le ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ nawˬ ve le บัตรประชาชน naˍ baꞈ mehˆ 13 mehˆ naˉ le ธนาคาร awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ g'a ca caˇ e ve, maˇ ca caˇ e ve law k'o hpu loꞈ la maˇ g'a ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ k'oˆ ve naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ ceˇ mehˍ. ธนาคาร awˬ hk'aw lo le บัตรประชาชน 13 mehˆ le พร้อมเพย์ maˇ caˇ heꞈ ve maˇ jaˇ lawˬ ceˇ. Aˬ laˬ hk'e nyiˇ laˬ g'aˇ hk'e cawˬ heꞈ law ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le teˇ hpaˍ k'awꞈ na laˇ ve พร้อมเพย์ caˇ e ve mehˍ, 15 nyi htaˇ peu eˬ ve laˇ oˬ k'oˆ leh k'awꞈ na laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ chi hk'e maˇ g'a paˇ oˇ hkawˇ nawˇ mehˍ le. พร้อมเพย์ caˇ e ve chaw le chi 25 nyi le 25 nyi htaˇ hpu taˍ keu laˇ k'oˆ ve le. Chi g'uˇ suhˍ nawˬ hui haˆ ca caˇ e ve law k'o daꞈ jaˇ le. Chi teˇ hkui haˆ caˉ tehꞈ ve lehˬ daꞈ jaˇ mehˍ le. Aˬ meuˍ teˇ hkui shu chehˆ nyi leh le nawˬ ve บัตรประชาชน ธนาคาร พร้อมเพย์ maˇ caˇ ve law k'o hpu g'a ve leh la ve le leh la ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'a ve chaw suꞈ shaꞈ mehˍ le shu piˇ laˇ htaˇ neˇ hui hk'a dehꞈ maˇ gu hehˇ a ve law k'o naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui le nawˬ hui บัตรประชาชน ธนาคาร awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ caˇ maˇ caˇ ve chi teˇ hpaˍ haˆ chehˆ nyi leh le gu hehˇ tehꞈ a loˬ le. บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, บัตรคนพิการ teˇ moˍ law k'o nawˬ hui le คนพิการ บัตร le cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o nawˬ ve บัญชีคนพิการ g'a caˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. พร้อมเพย์ maˇ caˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le พร้อมเพย์ g'a caˇ ve chaw บัตรคนจน teˇ moˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ พร้อมเพย์ maˇ caˇ heꞈ ve law k'o haˆ ca caˇ e le awˬ yanˇ cawˬ htaˇ aˬ meuˍ teˇ hkui shu chehˆ nyi leh nawˬ ve ข้อมูล พร้อมเพย์ maˇ caˇ ve law k'o shu hpu maˇ keu laˇ ve law k'o le g'a caˇ cawˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ laˇ le awˬ lawn k'o hpu teˇ meunˍ baꞈ ve chaw maˇ oˬ ve mehˍ le. Teˇ ha pa pa kanˉ te neˇ awˬ chi hk'e ma e ceh teˇ g'a la ve mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le hpu shi ca haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chi teˇ hpaˍ le maˇ g'a shu tuˬ awˬ pon maˇ g'a ciˇ yaˇ tuˬ awˬ pon naˉ hk'a dehꞈ ca gu hehˇ a mehˍ. Teˇ hpaˍ law k'o พร้อมเพย์ caˇ maˇ caˇ ve kaꞈ maˇ shiˍ ve naˉ le maˇ shiˍ ve law k'o ธนาคาร awˬ k'ai leh le สมุดบัญชี leh บัตรประชาชน yuˬ leh ca na e nyi mehˍ. Nawˬ บัญชี hk'aˬ kaꞈ hpawˇ k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a ca na e nyi ve le. Yaꞈ hk'aˇ saˍ hk'aˇ hk'aˬ kaꞈ kaꞈ hpehꞈ awˬ ceˇ le ธนาคาร awˬ meh shu daꞈ ve law k'o naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le hpu teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn yoˬ. บัตรคนจน awˬ lawn k'oˆ peuˬ a haˍ le aˬ meuˍ teˇ hkui teˇ lawˬ cawˬ heꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ a chehˇ ve le hk'a cawˇ e a chehˇ ve aˬ ma te le k'oˆ k'o laiˉ ceuˬ piˍ pa ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ a laˇ ve k'oˆ ma le aˬ meuˍ teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ le. Hk'e te leh le hpu 25 nyi htaˇ taˍ leh 31 nyi hk'a gaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le บัตรคนจน leh awˬ บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o piˇ laˇ ve chi le บัตรประชาชน g'uˇ suhˉ paˇ oˬ ve 13 mehˆ aꞈ shawˍ ve ceˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ oˬ ve maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Na yaꞈ ve law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ na cawˇ a laˇ sheˍ mehˍ le. Hpu piˇ laˇ k'ai tuˬ ve le บัตรประชาชน naˍ baꞈ mehˆ hk'aˇ suh te shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 25 nyi awˉ lawˉ peu teˇ pfuhˆ lehˬ บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nyiˇ laˬ teˇ sehˉ g'aˇ le บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Leh oˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui บัตรคนจน cawˬ ve le บัตรประชาชน ka naˉ mehˆ g'uˇ suhˉ paˇ oˬ ve 13 mehˆ Oˇ awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ ศูนย์ te a ve teˇ moˍ le 25 nyi htaˇ hpu teˇ meunˍ baꞈ le nawˬ บัตรประชาชน ธนาคารพร้อมเพย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 26 nyi teˇ moˍ law k'o le, บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ บัตรประชาชน kaˇ naˉ mehˆ 13 mehˆ ve awˬ leh meuˇ hpawˇ teˇ nyiˇ shehˆ cawˬ ve teˇ moˍ naˉ le, teˇ maˇ k'oˆ nyiˇ maˇ k'oˆ shehˆ le, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le 26 nyi htaˇ nawˬ le บัตรประชาชน ธนาคารบัญชีพร้อมเพย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh 27 nyi htaˇ law k'o le, บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ บัตรประชาชน kaˇ naˉ mehˆ awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ awˇ maˇ k'oˆ ngaˇ hkawꞈ suhˍ naˉ le, awˇ teˇ mehˆ maˇ k'oˆ ngaˇ teˇ mehˆ hkawꞈ teˇ mehˆ maˇ k'oˆ suhˍ teˇ mehˆ cawˬ ve teˇ hpaˍ 27 nyi htaˇ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ meunˍ baꞈ teˇ pawˆ tiˉ le nawˬ ve บัตรประชาชน ธนาคารบัญชีพร้อมเพย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo hpu baꞈ oˇ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ le 30 nyi k'awˇ ha pa htaˇ law k'o บัตรคนจน cawˬ taˍ ve le บัตรประชาชน kaˇ naˉ mehˆ awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ hiˉ maˇ k'oˆ k'awˇ le, hiˉ maˇ k'oˆ k'awˇ le naˍ baꞈ hiˉ awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ le maˇ heˆ kaꞈ naˍ baꞈ k'awˇ teˇ mehˆ awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ chi hk'e cawˬ ve law k'o 30 nyi htaˇ nawˬ ve บัตรประชาชน ธนาคารพร้อมเพย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ 25 nyi taˍ leh 30 nyi k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo le บัตรคนพิการ cawˬ leh บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le chi teˇ moˍ awˉ lawˉ g'a ve law le hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ nyi taˍ piˇ ve kaꞈ บัตรคนพิการ cawˬ ve le nyiˇ laˬ teˇ sehˉ g'aˇ le oˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ k'oˆ ve naˉ teˇ nyi ve a chi hpu awˇ laˬ ceh tiˉ oˬ g'a ve ceˇ le awˇ laˬ ceh tiˉ oˬ g'a ve ceˇ hk'e k'o teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le chi hk'e ma ceh tiˉ piˇ k'ai g'a ve naˉ hk'e te leh shehˆ nyi le, shehˆ nyi maˇ heˆ awˇ nyi hk'e awˬ yanˇ g'a yehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh le บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ 25 nyi taˍ leh 30 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui บัญชี hk'aw naˉ le teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ le keu a laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh k'awꞈ na mehˍ teˇ pawˆ lehˬ le teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve maˇ k'oˆ le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ na heˆ mehˍ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve naˉ บัตรคนจน maˇ cawˬ le บัตรคนพิการ awˬ moˍ maˇ heˆ ve teˇ moˍ naˉ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o k'oˆ ve lehˬ 22 nyi htaˇ law k'o le neˇ hui ลงทะเบียน taˍ ve แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo le g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la leh chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh a hto laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ yanˇ k'awꞈ tzuhˆ sheˍ ve law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le neˇ hui g'a maˇ g'a ve le 22 nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ nyi maˇ g'a le awˬ lawn k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve yawˇ hui awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ tzuhˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ le naˍ baꞈ shehˆ teˇ hk'aˆ nawˉ ehˍ hkaˇ laˇ ve law k'o cawˬ ve yoˬ le. Loꞈ a ve ceh tiˉ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ e leh shiˍ tuˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui k'awꞈ hto laˇ ve naˉ g'a maˇ g'a ve ลงทะเบียน ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. Yawˇ hui chaꞈ nyi leh a ข้อมูล maˇ cawˇ ve maˇ heˆ kaꞈ le, hpu cawˬ maˇ jaˇ kaꞈ ca ลงทะเบียน la ve teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, peuˬ laˇ htaˇ 22 nyi htaˇ law k'o g'a maˇ g'a ve แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh chehˇ nyi la tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ tzuhˆ ve ceˇ le. Hk'aˬ htaˇ e leh k'awꞈ shiˍ tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ naˉ le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve g'a maˇ g'a ve hk'aˬ htaˇ e leh k'awꞈ shiˍ tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui ลงทะเบียน taˍ ve แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo chi hk'e le naˍ baꞈ shehˆ teˇ hk'aˆ nawˉ ehˍ taˆ la awˬ lawn k'o le, nawˬ ลงทะเบียน ve cawˬ ve le cawˬ ve hk'e k'o, hk'aˬ htaˇ g'a ve chaw hk'aˬ htaˇ k'awꞈ hto laˇ tuˬ maˇ suhˍ sheˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ ve a g'a k'awꞈ law na ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ k'oˆ ve maˇ g'a-o leh neˬ kaꞈ k'oˆ ve le, k'oˆ maˇ g'a sheˍ le awˬ lawn k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ pi งบประมาณ 2567 hk'awꞈ chaw k'awˇ ha pa chaw awˬ hk'aw lo งบประมาณ g'a ve chaw le, บัตรคนจน leh awˬ บัตรคนพิการ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh teˇ piˇ lawꞈ ve law ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve leh le ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน taˍ ve teˇ hpaˍ law k'o le, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ g'a naˍ, hk'aˬ hk'e htaˇ g'a naˍ le, sa taˇ lawˬ naˍ ve ceh tiˉ yoˬ le. Chi teˇ hkui คนพิการ baꞈ cawˬ leh baꞈ hk'aw cawˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a heˆ ve yoˬ. Hk'e te leh le, peuˬ laˇ htaˇ law k'o le ngaˬ hui baꞈ hk'aw cawˬ maˇ cawˬ คนพิการ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ maˇ chehˇ a leh le แอปทางรัฐ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo kaꞈ ลงทะเบียน maˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ peuˬ laˇ htaˇ k'oˆ ve บัตรประชาชน yuˬ leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ nyi awˬ haˉ piˇ laˇ ve le 16 nyi k'awˇ ha pa le yaꞈ nyi taˍ k'oˆ ve naˉ, teˇ hpaˍ k'o sa taˇ maˇ naˍ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ธนาคาร awˬ k'ai leh le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ve ca ลงทะเบียน ve tehꞈ k'oˆ leh ธนาคาร awˬ k'ai ve law. Hk'e te leh ธนาคาร k'awꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ chi teˇ hkui huˉ a heꞈ ve maˇ hpaw heꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn k'o aˉ nyi htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ k'awꞈ gaˬ la ve lehˬ โทรศัพท์มือถือ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ le ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpaw leh บัตรประชาชน yuˬ leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ moˍ le hk'aˬ htaˆ k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve le awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˇ g'a sheˍ mehˍ tzuhˆ k'ai a ve ceˇ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ htaˇ leh teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ. Awˬ lawn k'o baꞈ hk'aw cawˬ maˇ cawˬ le คนพิการ baꞈ maˇ cawˬ โทรศัพท์มือถือ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ บัตรประชาชน ka leh le ธนาคาร awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve lehˬ 16 nyi htaˇ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ k'oˆ a ve yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ tzuhˆ heꞈ ve ceˇ le hk'aˬ htaˆ k'awꞈ taˍ tuˬ naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ a laˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ paoˇ hto laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o a ciˉ k'oˆ piˇ a le a meuꞈ teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ chehˇ ve law k'o, mvuhˇ hk'aw hpawˇ laˬ ve chaw maˇ sha mehˍ le. Yaꞈ k'aw hpfuhˇ kaꞈ peuˬ ve kanˇ g'a tcuhˉ laˬ ve, shu geh awˬ kanˇ g'a ca tcuhˉ laˬ ve hpu g'a piˇ ve le. K'e haˍ caꞈ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ shu aꞈ naꞈ uˉ maˇ te daꞈ puiˉ law k'o kaꞈ haˍ jaˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, sa taˇ maˇ g'a na ve chaw teˇ hpaˍ a ciˉ k'oˆ piˇ a le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ baꞈ hk'aw co maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ le. Awˬ lawn teˇ pfuhˇ g'a leh nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ ลงทะเบียน ve htaꞈ pa taw, maˇ g'a leh ce aˉ ve kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ mehˍ. Hk'e te leh awˬ teˇ hpaˍ law k'o, sa taˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw, baꞈ hk'aw co awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ k'oˆ paˉ piˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ leh le maˇ ca ลงทะเบียน ve htaꞈ pa taw, maˇ g'a ve kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi htaꞈ pa taw le yaꞈ puiˉ haˉ le chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve chaw mawˇ maˇ k'oˆ le ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve awˬ nyi awˬ haˉ k'oˆ a ve teˇ hpaˍ k'awꞈ tzuhˆ ve ceˇ. Hk'e te leh hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw tuˬ le k'oˆ k'o, maˇ suhˍ sheˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'awꞈ paoˇ hto laˇ htaˇ leh le teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le dawˇ law kuiˬ cawˬ ve teˇ moˍ tuˉ k'o, บัตรคนพิการ leh le บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ tuˉ k'o, shu g'awˇ lawˉ hpu g'a k'ai tuˬ law mehˍ le. ผู้สูงอายุ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve maˇ g'a mehˍ, maˇ ลงทะเบียน k'o le laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve le maˇ g'a mehˍ le. ผู้สูงอายุ บัตรคนจน maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a le, g'a ลงทะเบียน ve le ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a ca ลงทะเบียน ve naˉ le โทรศัพท์มือถือ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน puiˉ ve law k'o, ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a ca ลงทะเบียน ve. Hk'e te leh hpaw laˇ k'oˆ k'o maˇ hpaw heꞈ ceˇ, peuˬ laˇ htaˇ hpaw k'oˆ ve chaw awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ tzuhˆ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˆ g'a k'awꞈ hpaw naˍ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ ceˇ le. Hk'e k'o, chaw mawˇ บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve kaꞈ le g'a ลงทะเบียน ve mehˍ. Hk'e te leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve chi teˇ hkui awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ tzuhˆ ve ceˇ le. Taˇ k'ai heꞈ mehˍ. Awˬ yanˇ shu la le a teˇ hkui 16 nyi htaˇ taˍ ve k'oˆ ve a suhˉ htaˇ paoˇ ve k'oˆ ve le, chi teˇ hkui shu k'awꞈ tzuhˆ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le k'awꞈ paoˇ la oˬ ve mehˍ le. A teˇ hkui ngaˬ venˇbaˆ k'awꞈ ca leh ngaˬ k'awꞈ diˇ k'o, awˬ hk'aˇ maˇ heˆ awˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ hto piˇ a le, haꞈ k'aˉ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve law k'o, mvuhˇ hk'aw hpawˇ laˬ ve haˍ ve ngaˬ kaꞈ na g'a jaˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ธนาคาร awˬ hk'aw k'ai leh PromptPay ca caˇ e leh, baꞈ hk'aw co cawˬ ve naˉ le, PromptPay ca caˇ e leh shu maˇ caˇ laˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ tawˇ yaw daꞈ maˇ puiˉ ve law k'o le, โทรศัพท์ te leh ngaˬ caˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le, ngaˬ te caˇ k'awꞈ te yaw laˇ hpehꞈ aw. Teˇ hpaˍ law k'o le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo PromptPay ca caˇ e ve shu maˇ te laˇ hk'e k'oˆ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o le, nawˬ k'e teˇ hkui naˉ le, โทรศัพท์ te keu a laˇ le, ngaˬ le ngaˬ oˇ เจ้าหน้าที่ธนาคาร yaw daꞈ tcuh laˇ le, ngaˬ yaw piˇ a laˇ. Awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ law k'o, shu tawˇ yaw nawˬ maˇ na g'a, nawˬ yaw ve tawˇ hkawˇ shu maˇ na g'a le. Hk'e k'o pa haˉ cawˬ ve le, naꞈ uˉ te daꞈ ve maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ maˇ shiˍ tehꞈ tehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le, shaˍ ve law k'o a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ a ciˉ te a laˇ le. Awˬ lawn k'o maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ga piˇ gaˇ ve le, liꞈ suhˍ ve, hteˇ hkawˇ suhˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o a shu yawˇ to yawˇ gaꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ maˇ shiˍ ve le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hteˇ hkawˇ maˇ shiˍ, shu aꞈ tawˇ yaw daꞈ maˇ puiˉ ve chi hk'e teˇ hpaˍ le pa haˉ cawˬ leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo PromptPay ca caˇ e leh shu maˇ caˇ laˇ k'oˆ laˇ ve law k'o le, ธนาคาร chehˇ a htaˇ โทรศัพท์ haˉ te a laˇ le. Hk'e te leh oˇ เจ้าหน้าที่ธนาคาร htaꞈ ngaˬ naꞈ uˉ te piˇ laˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ a k'oˆ chehˇ ve le. Chi ve awˬ le haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ a k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ ve kanˉ laˇ k'oˆ k'o ngaˬ ve kanˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shu yawˇ Laˇ hu yaˇ htaꞈ haꞈ k'aˉ ve htaꞈ pa taw ga laˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, ngaˬ ve kanˉ leh awˬ le maˇ te maˇ hpehꞈ leh hk'e le te leh tawˇ kaꞈ yaw laˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ ve kanˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ maˇ te laˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ nyi ma k'aw leh haꞈ k'aˉ ve htaꞈ pa taw, maˇ puiˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ ve law k'o caˉ daꞈ laˬ le ngaˬ kaꞈ caˉ leh g'a ga laˇ le. Teˇ hkui puiˉ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o a shu yawˇ awˬ to yawˇ ga k'ai mehˍ le. Hk'e te leh tawˇ yaw shaˉ yaw laˇ ve kaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o kanˉ maˇ jaˇ htaˇ law k'o kaꞈ ngaˬ kiˍ jaˇ htaˇ ca cawˇ e law k'o kaꞈ tawˇ yaw maˇ peuˬ aˉ kaꞈ โทรศัพท์ g'a nyiˉ pehˍ htaˇ kaꞈ cawˬ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o chaw laiˉ g'aˇ te loꞈ la laˇ k'o, teˇ g'aˇ mawˇ suhˆ baˬ te teˇ g'aˇ mawˇ k'awꞈ nyiˉ keu laˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ geh โทรศัพท์ te k'ai leh Messenger hpawˇ naˉ le โทรศัพท์ te k'ai leh maˇ haꞈ laˇ mawˬ k'o tawˇ yaw keu aˉ laˇ, liꞈ bvuhꞈ keu aˉ laˇ le. Teˇ hkui ngaˬ awˬ yanˇ cawˬ laˇ k'o ngaˬ k'awꞈ k'awꞈ la leh le, ngaˬ shiˍ ve hk'aˇ suh nawˬ hui na laˇ ve k'awꞈ hk'awꞈ laˇ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ ve kanˉ maˇ heˆ mehˍ le. Chi ve awˬ le yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Laˇ hu yaˇ htaꞈ haꞈ ve nyi ma cawˬ leh ga laˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ leh te laˇ chehˇ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o lehˬ le, shu awˬ yanˇ suh kanˉ suh ve k'oˆ k'o le, le shu maˇ te laˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ to law k'o le ngaˬ Laˇ hu yaˇ nyi ma k'aw leh le nawˬ hui maˇ puiˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ k'o na laˇ ve hk'aˇ suh co caˇ leh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ ve kaꞈ taˇ diˇ laˇ, taˇ hk'aiˉ laˇ le. โทรศัพท์ kaꞈ maˇ haꞈ laˇ caˆ muiˬ jaˇ k'oˆ leh le, maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo mui a htaˇ law k'o teˇ pawˆ pawˆ law k'o le jeˬ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve le, jeˬ daꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ le, hpawnˬ daꞈ chehˇ law k'o haꞈ laˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o tawˇ paˉ chehˇ htaˇ nawˬ hui te laˬ kaꞈ haꞈ laˇ maˇ g'a le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ huˉ awˬ naˬ geh awˬ naˬ uˉ te daꞈ chehˇ htaˇ law k'o kaꞈ haꞈ laˇ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o na g'a laˇ tehꞈ k'oˆ leh le na g'a daꞈ tuˬ awˬ lawn hto laˇ ve naˉ le. Teˇ hkui teˇ hpaˍ law k'o caˆ muiˬ jaˇ โทรศัพท์ te k'ai kaꞈ maˇ haꞈ laˇ tawˇ e maˇ yaw laˇ k'oˆ k'o le, k'awꞈ diˇ k'awꞈ hk'aiˉ laˇ k'o maˇ heˆ oˬ naˉ le. Oˇ hk'e awˬ maˇ heˆ mehˍ le, na g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ Laˇ hu yaˇ htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a ce yaˇ tuˬ awˬ pon le co caˇ leh hto laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ daꞈ ve tawˇ hkawˇ le awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui yaw leh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ mehˍ le. Maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ law k'o le g'awˆ baˬ mehˍ le, oˇ g'awˆ baˬ mehˍ le. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yuˬ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Hk'e k'o shu awˬ pon kanˉ te ve k'oˆ ve chaw shu diˇ shu hk'aiˉ laˇ ve chaw g'a hkanˍ jaˇ law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ keh aw le, maˇ keh aw le. Yawˇ hui caˍ laˇ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw maˇ keh aw le. Laˇ hu yaˇ awˬ pon te ve awˬ hk'aw lo le co caˇ leh te laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ lawˬ hkawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Diˇ kaꞈ diˇ piˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ lawn maˇ cawˬ cawˬ e, naꞈ uˉ te daꞈ gaˇ ve ceˇ le. Ngaˬ yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ mehˍ le. A ciˉ k'oˆ laˇ shaˍ le. Yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ yanˇ suhˉ jaˇ le. Ngaˬ k'o loˍ jaˇ ve leh dawˇ k'o le, awˬ lawn cawˬ ve leh dawˇ k'o โทรศัพท์ te keu aˉ laˇ kaꞈ k'awꞈ te k'oꞈ e piˇ ve Le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loˍ ve leh dawˇ k'o naˉ, teˇ pawˆ k'awꞈ na nyi ve chaw, yaˇ miˇ haˉ dawˇ ve law le, chaw yaˇ miˇ haˉ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yaw laˇ ve naˉ, hk'e te leh ngaˬ diˇ piˇ ve le. Chi hk'e ve awˬ lawn law k'o, taˇ te keu a laˇ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loˍ chehˇ ve laiˉ g'aˇ, caˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn g'a k'oˆ maˍ daꞈ cawˇ ve awˬ lawn laiˉ g'aˇ cawˬ heꞈ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ yaˇ miˇ haˉ kaꞈ maˇ heˆ, yaˇ kaꞈ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ-oˬ le. Hk'e k'o le, chi hk'e ve hpawˇ awˬ lawn k'o le, awˬ bon te leh a ciˉ taˇ te keu a laˇ le. Awˬ lawn k'o, htˇ k'oˆ k'o awˬ yanˇ suh ve naˉ le, chi hk'e ve awˬ yanˇ piˇ laˇ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ kanˉ te chehˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon kaꞈ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, chi hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ law k'o a ciˉ taˇ te a laˇ le. Teˇ hpaˍ k'o teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ te laˇ ve k'oˆ ma, taˇ hkui shehˍ k'aw hkui zuhꞈ muiˉ k'a yaˇ kaꞈ le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ law k'o le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. A ciˉ taˇ te a laˇ. G'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, diˇ ve maˇ heˆ mehˍ le, lawˬ hkawˇ laˇ ve le, lawˬ hkawˇ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ hkui te laˬ leh maˇ heˆ ve tawˇ hkawˇ ca yaw keu la tuˉ k'o teˇ pawˆ pawˆ lehˬ diˇ la ve mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ nyi ma daꞈ htaˇ k'o daꞈ ve mehˍ le, maˇ diˇ puiˉ ve kaꞈ maˇ heˆ, diˇ kaꞈ diˇ puiˉ a ve mehˍ le. Hk'e k'o, na g'a daꞈ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a lo YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ hinˉ g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ yanˇ cawˬ heꞈ law ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le, บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˍ le, บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˍ. A maˇ k'oˆ le, a shaꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ g'a ve laˇ k'oˆ leh na laˇ ve le. Hk'e k'o, บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ hpaˍ chaw le a shaꞈ hk'aˬ ma kaꞈ g'a ve ceˇ le, teˇ meunˍ baꞈ ve chi le. บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le chaw le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, บัตรคนพิการ cawˬ ve law k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ธนาคารบัญชี nawˬ hui g'a caˇ chehˇ ve teˇ ha pa le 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 บัตรคนพิการ piˇ a laˇ ve hk'aˇ suh loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ kaꞈ g'a ve naˉ le, yawˇ leh awˬ บัตรคนพิการ cawˬ ve law k'o le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le na g'a tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw mehˍ. Hk'e te leh teˇ hkawˇ k'awꞈ cawˬ heꞈ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ na laˇ ve, บัตร a shaꞈ peu eˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ le. Le บัตร a shaꞈ peu eˬ k'o บัตร haˉ ca k'awꞈ htawꞈ e le, บัตรประชาชน chi awˬ le teˇ pawˆ htawꞈ ve ngaˇ hk'awꞈ a shaꞈ g'a ve mehˍ le, ngaˇ hk'awꞈ le. Hk'e te leh บัตรคนพิการ law k'o, hiˉ hk'awꞈ g'a ve hk'e k'o, บัตร tawˆ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ cawˬ. Hk'e te leh a shaꞈ peu eˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ cawˬ. บัตร hk'oˆ naˉ liꞈ maˇ suhˍ ve law k'o, yaˇ nehˬ liꞈ suhˍ ve chaw a ciˉ nyi nyi tcuhꞈ le. Maˇ heˆ law k'o, teˇ hkui บัตร a shaꞈ peu eˬ leh shu nawˬ ve le บัตร hk'aˇ suh hpu keu laˇ te a mvuhˬ keu laˇ maˇ g'a law k'o le shu aˉ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o chehˇ a nyi le บัตรประชาชน maˇ k'o บัตรคนพิการ teˇ hpaˍ kaꞈ. Hk'e te leh teˇ hpaˍ le chaw mawˇ a lo haꞈ k'aˉ tuˬ kaꞈ cawˬ ve le chaw mawˇ tehꞈ tehꞈ ve mehˍ le. Na laˇ ve, yawˇ meh บัตรประชาชน meh ตลอดชีพ g'a ve k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma le. ตลอดชีพ g'a ve k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, บัตรประชาชน ตลอดชีพ g'a ve law k'o awˬ suhˉ pa tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve บัตร awˬ piˍ uˉ htaˇ ve heh kuˉ e ve ceh ve law k'o le บัตรสมัคร kaꞈ ca k'awꞈ pa e le awˬ lawn k'o, บัตร awˬ piˍ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o le computer hk'aw laiˉ yaꞈ keu ve awˬ hk'aw lo yehˇ maˇ g'a awˬ lawn le chi beuꞈ shu บัตรสมัคร kaꞈ teˇ hpaˍ pa awˬ mehˍ le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ ตลอดชีพ g'a ve, nawˬ ve บัตรประชาชน สมัคร kaꞈ hpehꞈ awˬ leh ตลอดชีพ te a laˇ k'o, ca k'awꞈ pa e tuˬ ca k'awꞈ htawꞈ e tuˬ maˇ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ liꞈ k'uˉ ceh ve บัตร heh kuˉ e ve ceh law k'o le บัตรสมัคร kaꞈ ca k'awꞈ pa e le a hpuˇ awˬ k'ai leh ca htawꞈ e hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu maˇ peuˬ le บัตร htawꞈ e ve hpu maˇ peuˬ mehˍ le. Na g'a awˬ le teˇ pawˆ lehˬ chaw mawˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o na g'a, teˇ hpaˍ k'o maˇ na g'a cawˬ ve yoˬ le. G'a na g'a piˇ ve le awˬ lawn k'o chaw yaˇ chaw na g'a puiˉ ve le teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ. Teˇ hpaˍ law k'o na g'a puiˉ a, teˇ hpaˍ law k'o le maˇ na g'a puiˉ ve le chi hk'e k'ai ve yoˬ. บัตรคนจน awˬ piˍ, บัตรคนจน awˬ piˍ oˇ ve awˬ maˇ yehˇ oˬ le. Chi beuꞈ maˇ yehˇ oˬ mehˍ. บัตรประชาชน hk'aw teˇ yehˇ k'ai poˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaꞈ leuˉ a heꞈ law mehˍ le. บัตรคนจน awˬ piˍ oˇ htaˇ ve le oˇ ve maˇ yehˇ oˬ mehˍ le. Nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo บัตรประชาชน yehˇ la oˬ ve mehˍ le. Hk'aw miˉ bvuhꞈ laˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui le Facebook fan page hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ hinˉ suhˍ ha g'aˇ taˆ la mawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui na nyi laˇ ve ngaˬ hk'awꞈ laˇ g'a ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui na nyi tuˬ cawˬ ve law k'o liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. บัตรคนจน oˇ htaˇ ve awˬ piˍ ve maˇ yehˇ oˬ le. Chi beuꞈ chaw mawˇ pa caˇ ve บัตรประชาชน hk'aw pa caˇ ve mehˍ. teˇ pawˆ chaw paˉ k'awꞈ g'aw piˇ a le. YouTube paˇ ve na nyi tuˬ cawˬ le naˍ. YouTube paˇ ve teˇ moˍ meh na g'a puiˉ jaˇ k'oˆ ma na nyi tuˬ kaꞈ cawˬ law. 1000 leh suhˍ g'aˇ chehˇ a e law le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ feu a laˇ mawˬ k'o YouTube paˇ k'o na g'a puiˉ jaˇ law na nyi tuˬ kaꞈ cawˬ law mehˍ le. Le, awˬ viˉ paˍ dawˇ dawˇ maˇ k'o awˬ viˉ ma na tehˉ le, sai sai tai le, awˬ viˉ ma na tehˉ ca di kaꞈ teˇ teˇ ngaˇ ngaˇ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ awˬ ceˇ. Awˬ viˉ paˍ caꞈ heh AS kaꞈ le a liˇ cha, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Mini One kaꞈ le, kaˇ daꞈ awˬ ceˇ le. Aˉ hpehꞈ cha li kaꞈ le, na faˆ ai hk'am kaꞈ le, na luˉ yinˉ kaꞈ le, สุรพงษ์ คำแสง kaꞈ le, Dory caꞈ htaw le, สาวนี เรือนทวีสกุล kaꞈ le ngaˬ piˇ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ haw jaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ le. Htiˆ ta kaꞈ le, na miˇ ภูมิสิทธิ์ ประพันธ์ ดองคำตะวัน le, Vivo le, na iˍ kaꞈ le, ตะวันดารุณี caꞈ raw le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ YouTube hpawˇ na nyi tuˬ maˇ cawˬ law le maˇ oˬ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha lehˬ le, suhˉ viˆ mawˬ neˇ suhˍ viˆ ehˉ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Facebook hpawˇ tuˉ k'o na nyi tuˬ ve laiˉ g'aˇ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ sheh htaˇ taˆ la ve hk'a suhˍ ngaˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o le, yaˇ ehˉ hpu teˇ ha pa ve hkawꞈ ha baꞈ g'a chehˇ ve chi teˇ hpaˍ le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ, g'a ลงทะเบียน ve yoˬ le. Nawˬ baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ k'o g'a ลงทะเบียน ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ ha pa ve hkawꞈ ha baꞈ g'a caˇ chehˇ ve awˬ pa e teˇ hpaˍ le, chi kaꞈ กลุ่มเปราะบาง k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ ve law k'o g'a ลงทะเบียน ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ แอป ทางด้าน awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve awˬ hoˉ oˬ le, aˉ nyi htaˇ 15 nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi hoˉ aˉ oˬ mehˍ le. Hk'e k'o sawˉ awˬ ธนาคาร awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน ve awˬ nyi awˬ haˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ k'awꞈ piˇ a laˇ k'o oˇ hk'e htaˇ e leh le, g'a k'awꞈ ca te ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ sheˍ naˉ le. Hk'e k'o baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ, baꞈ hk'aw hpiˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, g'a ลงทะเบียน ve mehˍ le. Maˇ ลงทะเบียน tuˬ loˍ ve chaw baꞈ hk'aw co cawˬ leh baꞈ hk'aw hpiˇ kaꞈ cawˬ ve chaw ceh le. Awˬ kaˍ awˬ nu k'o hk'a peu-eˬ g'a ลงทะเบียน ve le. Le g'a ลงทะเบียน ve mehˍ le. Maˇ ลงทะเบียน k'o maˇ g'a mehˍ. Aˬ mvuhˬ teˇ hpaˍ k'o maˇ na cehˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le, yaˇ ehˉ hpu teˇ ha pa ve hkawꞈ ha hkawꞈ ha baꞈ g'a caˇ chehˇ a ve awˬ pa e teˇ hpaˍ maˇ ลงทะเบียน kaꞈ g'a tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ leh hk'a dehꞈ law a ve chaw le, aˬ mvuhˬ teˇ hkui shu ลงทะเบียน ve awˬ yanˇ hoˆ peuˬ a laˇ k'o le, g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a la mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve naˉ le. Baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ leh baꞈ hk'aw hpiˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ le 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 g'a ลงทะเบียน ve mehˍ. Chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ hpu g'a caˇ chehˇ ve baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ ve law k'o le, g'a ลงทะเบียน ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, maˇ ลงทะเบียน k'o maˇ g'a mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ceˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ nyi nyi shaˍ le hk'aˬ nyi g'aˇ g'a ga chehˇ laˇ naˉ. Ngaˬ ve Facebook paˇ awˬ chehˇ tawˆ maˇ g'a laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 162 g'aˇ le chehˇ laˇ lawˬ le. Yaˇ ehˉ k'o a shaꞈ hk'aˬ nyi hk'awꞈ le ceˇ. Yaˇ ehˉ 16 hk'awꞈ maˇ biˇ k'o ลงทะเบียน maˇ hpehꞈ mehˍ le. 16 hk'awꞈ g'a biˇ ve ceˇ le. 16 hk'awꞈ g'a biˇ-oˬ ve naˉ le. Awˬ e teˇ nyi le le kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. PromptPay โทรศัพท์ hk'aw awˬ kaꞈ caˇ g'a-oˬ laˇ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. PromptPay chi โทรศัพท์ hk'aw caˇ g'a-oˬ le nawˬ leh แอปธนาคาร le nawˬ โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo keu g'a k'o naˉ le te puiˉ law k'o le nawˬ ve แอป โทรศัพท์ le tawˇ pa k'o ธนาคารออมสิน law k'o le yawˇ MyMo k'oˆ ve cawˬ แอปธนาคาร naˉ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo nawˬ hui te puiˉ law k'o โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw kaꞈ caˇ g'a ve mehˍ le. ถ้ามีบัตรคนจนด้วยครับ ceˇ. บัตรคนจน cawˬ k'o teꞈ chiˉ te tuˬ a loˍ le awˬ pa awˬ e g'a ve yaˇ ehˉ awˬ maˇ g'a mehˍ le. Yaˇ ehˉ maˇ g'a mehˍ. Awˬ pa awˬ e g'a ve mehˍ le. บัตรคนจน cawˬ ve awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ kaꞈ 16 hk'awꞈ maˇ biˇ law k'o บัตรคนจน maˇ g'a heˆ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le. Le hk'e k'o awˬ pa awˬ e บัตรคนจน cawˬ k'o teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ naˉ. Tawˇ yaw ve huiˍ jaˇ heˉ neˍ saˍ laꞈ ma ceˇ. Le Laˇ huˍ po Laˇ huˍ cuˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ. OK le, na nyi laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui lehˬ le oˇ comment hpawˇ, Messenger hpawˇ bvuhꞈ laˬ ve teˇ hpaˍ ciˉ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ a shaˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le iˉ kaˆ htuꞈ leh yehˬ paˆ e ve teˇ hpaˍ awˬ pon taˇ laˇ gaˇ ve law k'o, le hpaw haꞈ yuˬ a ve yoˬ. Le hpaw haꞈ yuˬ a ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, na laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. บัญชี PromptPay saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ve awˬ hk'aw taˇ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˇ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Le a lo teˇ naˍ liꞈ hpaˇ awˬ lawn tawˇ yaw ve, shu k'o teˇ naˍ liꞈ tawˇ yaw tuˬ maˇ dawˇ tawˆ ve ceˇ. Le ngaˬ k'o g'awˬ yaw leh teˇ naˍ liꞈ hpaˇ awˬ lawn mehˍ. Ok, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˇ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, ha lehˬ dawˇ shaˆ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ teˇ g'aˇ le le.